Ganggu dede. Kenapa deh? Bangunin semuanya, bangunin. Berdiri deh, berdiri. Mau lihat cina, sok berdiri. Nah, kalau teteh Ufa itu kalau tidur selalu mencari mulut orang. Mulut siapa aja, geli. Bucigong tuh teh. Nah, kalau adeknya gangguin. Wah, penasaran itu teh apa meren ya, tara nempok meren. Tuh, iya deh ya. Penasaran aku. Dek, nyari apa dek? Nyari tai celi. Sok berdiri, sok. Sok berdiri. Sok berdiri dek. Bersihin telinga ayah dek. Kotor ya telinga ayah.